uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa tsumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yaro ana ta ora mikir sapa ngakeh. Bilya iklan ya awalam yaro wa ta'ilan ta awalam taro. Ana ta ora mikir sira kabeh nak ngangge tak yang guru dikira ra gelem mikir sira kabeh. Mestine kowe mikir ke faidi hale kaya apa gawe kawitan sapa Allah. Gawe kawitan al khalqa ing kawitane penciptaan. Wa utawi yubdi'u bidomi awali iklan dumae awale yubdi'u dumae ya wa quri alan den waca yubdi'u bi fathihi kelawan fathah ya yabda'u wahul khalqa. Nak diwaca fathah min bada'a yabda'u, nak diwaca yubdi'u min abda'a yubdi'u bi makna yakhluqu. Bi makna kabeh iku makna sing siji yakhluqu. Tegese gawe sapa wa ta'ala ku ing makhluk ibtidaan ing dalam kawitan. Kawitan sing ora ana. Summa yu'idu. Summa huwa oleh nerkit Imam Suyuti. Mongko nule utahe Allah iku yu'idu balekna sapa Allah. Ku ing al-khalqa. Ayil khalqa tegese Allah balekna makhluk sing wis dirusak, sing wis dihancurna dibalekna meneh. Kama bada kaya oleh gawe sapa Allah ing para makhluk. Inna dalika satamna mungkon-mungkon kabeh dalikal mazkur tegese mungkon-mungkon barang sing disebut minal khalqil awali sange penciptaan sing awal iku minal adam ilal wujud wasani lan penciptaan sing kedua niku minal wujud sing wis rusak digalana wujud sing original meneh ala wa ing atase Allah iku yasirun iku gampang sing ngawiti gawe sangka ora ana apa ya iso apa meneh wis ana materine rusak digalana kaya awal ya iso. Fakefa mongko hale kaya apa ing kiru nanging kari sapa wong akeh. Asania ing sing kedua iku balekno sangka wis ana tapi rusak. Diartine ngaten nggih, kula jenengan bumiwan digawe sangka ora ana. Sangka ora ana tanpa materi saja Allah bisa. Apalagi sampean wis rusak jadi balung, piye-piye wis rusak lah ana napa materi ana bahan. Kudune Allah lebih napa bisa. Lah aneh kan menungso saiki wujude kula jenengan diyakini ada padahal dari tidak ada. Lah sing wujud sakwise rusak dianggap ora iso mergo wis balung kok dadi napa manusa meneh. Padahal harusnya lebih muhal ketika dari tidak ada menjadi apa? Ada. Soale iman ngoten terus dilatih terus. Awalam yarote bali budi Allahu khalqa semaya itu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah sekali. Kul ngucap sira kabeh siru, lumako sira kabeh fil ardi dadi. Ben ora percaya sekali-kali jalan-jalan berpikir, pangguru mongko mikira sira kabeh. Kepa hale kaya apa bacaan ngawiti sapa wa taala al-khalqa ing penciptaan. Apa ngawiti penciptaan iman maring wong kana kang ana sapa man qoblagum kang sedurunge sira kabeh. Wa amatalan matana sapa wa taala gum ing man qoblagum. Kowe mikir dhisik Nabi Adam ra ono, suwe-suwe Nabi Adam ono terus dadi kula jenengan kabeh. Piye-piye sangka ora ono. Nyatane Allah iso. Sumawa mongko nulute Allah. Sumata mriki niku tartib ikhbari maksudnya ya sepanjang secara redaksi harus Sumawa mongko nulute Allah iku yunisiku iku nukulna sapa Allah taala. Manane gawe insya, gawe penciptaan sapa Allah taala annas atal akhirah. Utawa annasya atal akhirata ing penciptaan sing akhir. Matkan hal itu waca mat sebagian kira ayu annasya atal akhirah wa qasra lan diwaca qasr kados kira ayu kita ma'asukunisin serta ane sukunisin nak diwaca qasr berarti macane apa annas atal akhirah.
diwaca macane nasa asal akhir. Inna wa ta'ala ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara qadirun dat sing kuwasa. Wa min ulan setengah saking syai al-badu tawi kemampuan ngawiti penciptaan wali adatu lan kemampuan balekno penciptaan sing wis rusak. Iku kabeh Allah iso. Nak sawise kabeh terserah Allah wa iso yo adiku yen nyiksa sapa wa ta'ala maning wong ya sau kang sapa Allah ing tadi bau ing iso man. Allah nyiksa iku ora kira-kira. Utawa nyiksa ya nyiksa wae, wong itu aturan toh nyiksa kere yo kere wae ora usah. Krana taat terus ora pantes nopo. Kere nek wong ngersakno iso mawon. Wa yarhamulan melati sapa ta'ala maning wong ya sau kang ngersakno sapa wae manis kabeh karek masih ae apa. Terus niki nerangno ilmu hakikat ya. Jadi dalam banyak hal Quran itu ngendikan hakikat termasuk yu'atiku mayyasa wa yarhamun Allah. Ya contoh gampang ini gua Abu Lahab nate kena nabi tapi ditakdir matine kafir. Kadang sahabat sing nate musuhi nabi kados Wahsy, kados Umar ditakdir mati napa mukmin. Kita ora tau roh, mulane ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Terus sing umat nabi lami kadang nasibe ngoten niku. Sing musuhi nabi lami kadang ditakdir husnul khotimah. Nah masalah ngoten niku pun balik yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Niku nak pas ngendikan ilmu hakikat. Tapi nak cara ilmu syariat nggih boten ngoten, pokoke amal apa wae mesti manfaat. Ya amal apa wae mesti manfaat. Senajan to sing amal keliru. Nggih sing amal kok. Ini gua Abu Lahab niku ngrumat Nabi zaman lahir. Jadi piyambake di pembantu jenenge Suwaibah al-Aslamiyah niku dimerdekakno mergi seneng IP-ne dia anak Aminah berarti IP-ne jeneng Abu Lahab. Abu Lahab dulure saya sinten Abdul. Gara-gara ngrumat lahir Nabi napa merdekakno Suwaibah dikekno Aminah lan biayai. Dene nak dina Senin tok keringanan azab mergo tau ngamal hormat lahire sinten. Mulane masyhur ya tengene agamane para ulama. Idza kana hadza kafiran jaa zambuhu bitabbat yada abilah bin jaa nawa mukhaffafa. Kalau orang yang karuan dicela Quran dengan ayat tabbat yada abilah biwatab, itu saja yang di neraka selamanya itu jaa annahu yaumal isnaini yukhaffafu. Artinya ketika hari Senin adabnya diringankan. Apalagi orang yang hormat sama Nabi, yang dia mulai kecil mukmin, tentu itu punya efek sing luar apa? Artinya secara syariat, pokoknya asal amal itu ya tetap ana gunane, senajan to sing amal keliru. Musa Samiri iku kafir. Tapi lo manis kok, jadi Musa Samiri lo manis kok. Wes kafir gawe anak pedet di sembah. Rekayasane gitu. Iku apa ditekek Jibril kok dipletes ora oleh pengiran. Oh Jibril, ojo pletes Samiri, ojo tepuk gulune. Iki wong lomo. Di wong lomo iku wong keliru wae ora gunane. Wong dadi wong lomo iku menangan dadi. Lomo iku keliru wae ana napa? Ana napa? Guna. Tapi nak medit ke soleh lah, ya orang soleh medit. Jadi rasa dikira-kira orang soleh medit itu aneh, oh aneh. Jadi nak cara syariat ngamal itu pokoknya mesti ada gunanya. Keliru lah, saya ngamal keliru lah, pokoknya ada guna. Terus Saharatu Fir'aun itu apa itu karan dengan Nabi Musa. Kemudian ini disewa kan ngelawan Nabi Musa adu kedikjayaan sihir. Disewa Fir'aun larang-larang bareng ketemu Nabi Musa roh aurane aura nubuwah, wonge karismatik. Malah matur Nabi Musa, ngapunten nggih kula riyen napa jenengan iki. Jadi imma antul kiya wa imma anakuna nahnul mulkin. Jadi jenengan riyen yang memulai aksi napa pertunjukan napa kula. Jadi Nabi Musa depan pesan boten jenengan mawon. Jadi wong Yogya dadi Nabi Musa kalian. Lewong disewa kon tukaran kok men ngopotan ngapunten napa jenengan riyen napa kula. Jadi Nabi Musa boten jenengan riyen mawon. Bareng wis pertunjukan tenan ternyata
Musa menang. Allah eling-eling sopane sinten? Saharatul Fir'aun. Wong Musa kok sopane ngono. Lah baru kae sopan be Nabi Musa untuk nopo? Hidayah. Terus baru kae ngapunten wae. Ngapunten jenengan riyen nopo? Terus wong iku kudu ngaji ku ping loro nggih. Kita yo ngaji kabeh iku terkait masyiatullah yu'atibu mayyasa wa yarhamu mayyasa. Tapi kita yo ngaji lah maka sabat wa alaiha maqtasab. Sing rusak awakmu ya perilakumu sing negatif, sing untungno awakmu ya perilakumu sing positif. Iku jenenge laha maqtasab wa alaiha maqtasab. Dadi laha manfaat kedhe awakmu dhewe. Mau teopo wae kasabat, kamu akan diuntungkan oleh hal-hal positif yang Anda lakukan. Kamu akan dirugikan oleh hal-hal negatif yang kamu lakukan. Tapi nak cara ilmu hakikat ya yu'adzibu mayyasa wa yarhamu mayyasa. Ya kita tidak pernah tahu. Melalui wiridan paling aman di subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, sadaqal bis. Pokoknya pulau boten paham Gusti, sementing jenengan maha suci, ada dakol kihi waridon nafsihi wa zinata arsihi wa midadan Imam Ghazali nate nerangno ngeten kula kagum sekali. Allah gawe wong kedunyan niku nggo mlakune agama. Kula bali malih ya Allah gawe wong kedunyan niku mlakune agama. Nak donya ajur iku agama melok napa? Ajur. Jadi baru kaya wong rapati bener yo akeh. Taruh saja ngeten, ana wong ngocek kok nganti dalu. Cara agama iku dalu-dalu apike meneng apa ngocek? Meneng. Tapi wong pede lunga dalu-dalu, santri ape mbara pondok dalu-dalu kok dalu-dalu cuma teng mriku ngocek kabeh. Dadi baru kaya wong kedunyan. Wong ape ning tempat apik, ape ziarah wali songo utawa ape ning pondok pede mergo ana tukang tempo. Begitu juga baru kayak wong kedunyan kepengen meraup haji saka umroh. Akeh wong kedunyan akeh biru. Akhirnya wong kepengen umroh itu gampang. Mergo kakean nopo. Lah ana kedunyan kayak umroh iki. Ya semono kersane pengiran. Mulane rata-rata ulama ini boten seneng nak barang syubhat iku dilawan. Mergo nak syubhat dilawan dunya ora ana dhuwit, nak ana dhuwit halakat din wa dunya demi anjero. Engko agamane yo golek. Dunyane ki napa? Jajal kita nuntut pemerintahan yang buatan adil, buat tuntut pemerintahan guling. Kita memulai lagi dari awal negara keos, wong durasi duwe saling bunuh, kok sing mati ke wong mukmin sing bunuh gitu ya. Tapi nak adil kan gue rasan-rasanan soal kepenan. Wah kemana negara adil? Sebulan angka korupsi mau tebang, pilih geremang, tapi rasa guling nopo, geremang. Jadi geremang itu barokah nopo. Mun niku dawuhe Nabi banyak masyhur. Di antara akidah Ahlussunnah adalah berkeyakinan la imamun wasyum khairun min fitnatin kaju. Imam sing zalim luwih apik timbang fitnah sing berkelan. Kalau anggar negara zalim mbok golekno mesti kok kita sendiri yang soleh, nak soleh tenan. Yo berebut paling layak. Jadi santri wah presiden kiai wae kok iso maca Fathul Muin. Dari sing pakar hukum wah ora tau gawe. Dari pakar ekonomi, ahli hukum mereka boleh duit. Wah, nggak sih dari pakar seniman, wah nanti negara tanpa seni, itu tahu ya. Harus kacau kan. Biasanya nggak sono ditompo, sampai gerbang-gerbang kan apa lain mamul gosum, khairun min fitnatin apa. Jadi pemerintahan yang rontok-rontok dolim, topping dolim, itu lebih apik di bang fitnah yang apa berkelan. Ya sudah, pokoknya pasti begitulah maka sahabat wahai mata sahabat. Tapi nak orang muhakikat yu'atibu mayyasa wa yarhamu mayyasa. Allah nyiksa ya mergo karep nyiksa. Allah ngekek rahmat mergo ngersakno rahmat. Kalau oleh Allah nglakoni sesuatu ana sebab dari kita. Karena misalnya sampean mlebu swarga, mergo no salat, mergo zakat. Sing ngersakno sampean salat zakat kersane Allah. Terus ki mlebu swarga krana sapa? Bulat noise pokoknya la haula wala quwata illa billah. Tapi yo kita ngaji syariat Allah maka sahabat wali amat. Niki kula mungkin ngawat tafsir kedap ya terus kula mungkin mau Bukhari napa. Kula diboten jarak niki karena Ahad depan itu sudah Mei. Kan sekarang April ya. Ahad depan itu Mei. Terus
kula ora dipanik. Iki panik film. Kok pas niki malam 27 Rejab kula mengke mau kitab Bukhari bab Isra. Sampeyan duwe sanad sing mutasil tentang Isra saking kitab Sahih napa Bukhari. Terus mungkin kalau terang gitu, terus yang mengingkari Isra itu kafir karena Isra itu dzikra fil Quran. Jadi subhanallah asra. Tapi kalau yang mengingkari Mi'raj niku mau fasik karena Mi'raj juga disebut di Quran. Jadi lucu kan. Tapi kita sering punya bahasa Isra. Nah itu hajane ya rada kacau bahasa itu. Tapi wong akeh muni ngono ya melok kacau wae. Dadi mergo kowe nak bener dhewean malah ujug ku sombong neraka, Pak. Tapi nak kacau itu biasa, napa? Biasa. Karena sebagian ulama meyakini termasuk Sayyidah Aisyah Mi'rajun Nabi itu biruhi faqat, jadi orang biruhi wajah tadi tapi apa? Biruhi faqat. Makanya nak Isra itu mujma'alah berkuti zikril Quran, tapi nak Mi'raj itu kaifiahnya itu apa dengan roh dan jasad, apa rohnya faqat. Ya, nah, cara ulama ini masalah semua, tapi apapun itu mestinya Isra dan Mi'raj. Ya, Isra. Tapi ini buatan penting. Ada yang buatan penting itu ya debat itu padha ora paham wae pokoke muni napa Isra napa. Oh, Isra perjalanan malam. Mi'raj itu munggahe Nabi sangka Baitul Masjid kantor napa Sidratul Muntaha. Ya terus napa syaha manapa napa. Tadi mungkin kalau sekedap mau Bukhari dia kenangan ya. Ini buatan jarak ke mana? Kalau mari kiai kan biasa ibadah terus, jadi pituli percepura kalau tidak nilai. Zaman ini orang debutan ibadah ngenteni momentum. Mari kiai kerja ibadah rapati semangat. Perkara ini bedino nopo. Kalau dia sering juga berat atau Gus itu sabar keselamatan, yo. Tapi kalau jarang teko, padahal tunggu tolak aku loh, kalau ya teko. Dia mau kamar kok. Tapi tonggo-tonggo yang bermalu. Wes ngarang-ngarang ibadah sing semangat kene kiai kok jak nopo. Aneh-aneh gitu sih. Nilai musolane yo ora apa-apa. Iku kena wong ku cuma jakno kiai mek ra nopo. Kiai. Bocah-bocah sing mondok teng sarang teng Lirboyo anggere pasaran ning omah ku men keluyuran ae. Sing wong awam nak pasaran sregep. Dadi loro cah pondok kosonan kok ora sregep. Mergo wis ngaji setahun. Dadi ku pas prei. Lah kowe ora tau ngaji dibutan. Wong yo mikir wong senane nyalahno napa? Nyalahno napa? Wah. Yo. Ya ngoten niku. Kula nggih biasa mawon, betul kerja boten nggih biasa mawon. Kula pun stabil. Soleh menapa stabil. Soleh dibutan niku wow. Soleh napa? Yu'adibu mayyasa wa yarhamu mayyasa rahmatahu rahmatahu wa ilailan mari awasara tantuk laguna den balekno sira kabeh suraduna tegese den balekno sira kabeh wa ma antum lan ora ana te sira kabeh ugi mu'jizina lan wong sing iso nglemahno kabeh robbakum ing pengeran sira kabeh an idroikum saking nangkep sira kabeh kalian ndak bisa melemahkan Tuhan supaya enggak bisa nangkep kamu kowe mesti ketangkep cuma berketangkep dilebokno neraka apa napa swarga pokoke kecekel sik angger mung kecekel akeh dilebokno napa neraka mane sampeyan kudu yakin Allah itu ngerti sampeyan ora iso mlayu wis la haula wala quwata illa billah fil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan kowe ora iso nglamahno Allah ing dalam langit law kuntum diparil ana sira kabeh iya ing dalam sama ela tufawidu lahu tegese ora iso ngepotno sira kabeh ora iso mlayu sira kabeh ora iso menghindari sira kabeh ing Allah wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min dunilai sang saliyane Allah ghiri kedhe saliyane Allah min waliyin utawi wong sing nulung kowe wali iku kekasih utawa pimpinan semoga karek sing manane karek sing manane jangan ambil orang kafir sebagai teman itu yang enggak boleh jadikan teman kalau jadikan pimpinan boleh sing jare cangkem elek wong temane ra oleh apa meneh pimpinan padha nganggure debat ngoten niku padha wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillah
saking saliyane Allah ya iki tegese saliyane Allah min waliyin utawi kekasih apa pimpinan yang nak kang cegah sapa wali kum ing sira kabeh menuju sange azab Allah wala nasirin lan ora penolong yang suruh kang nulung sapa wa kum ing sira kabeh nika bisa ngisikane Allah min azabi sange siksane Allah waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayati lan ayat-ayat Allah wali ko ilang pertemuan ing Allah Al-Qur'an tegese ketemu ing Qur'an panane wali ko ilang likoe Allah ketemu Allah manane ketemu ngingkari ayat Allah Al-Qur'an manane ngingkari ayat Allah berarti ngingkari apa Qur'an ngingkari ketemu Allah wal ba'si berarti ngingkari apa Imam Suyuti maksudnya ngeten maksudnya kafaru bi ayatillah digenti kafaru bil Qur'an kafaru bi liqa'illah kafaru bil ba'si terus dene arep-arep nerangno nek Al-Qur'ani wal ba'si dianggap kabeh wong alim ngono ae parah maksudnya parah wong alim sik apik ana cukup ngaji wong alim kok nak ngomong ora jelas nak ngomong ngono-ngono apa jelas nganggo sandi nganggo rumus waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayatillah lan ayat-ayat Allah wali hilang ngafiri ketemu apa maknane ngafiri ayat Qur'ani berarti ngafiri ayat Allah ngafiri Qur'an ngafiri liqa'illah berarti ngafiri tangi sangka kubur ulai kate mengkono-kono kabeh ulai ya iku putus asa saka ulai kang rahmati sing rahmat insulai jannati dadi padha karo putus asa sang rahmat wong kok wani kafir berarti padha karo wani terputus saka rahmatku jannati tegese terputus saka swarga wa ulai kate mengkono-kono kabeh kula untuk kedhe ulai ka ada bentuk siksa alimun kang larakno limun tegese kang larak qala ta'ala fi kisati Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim sama kana mengkono iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa ilang kau kecuali ento ngucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw hariku illa angqal uktulu mateni sira kabeh ing Ibrahim aw hariku to ngobomo sira kabeh ing Ibrahim fa anja wa minan nar mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka Allah tirupanin rokok kodafu Allah minanari saking geni Allah tirupanin nar kodafu kang podo buang sopo kaum Ibrahim siang dalam nar di anjala gambare arep yento gawe sapa wa taala ing nar ali ing atase Ibrahim digawe bardan ing adem salaman lan digawe selamat inna fi zalika satamna iku ing dalam kabeh injai iki selamat se Ibrahim to nyelametno Ibrahim min saking nar la ayat penyek ini jadi ayat iya te ayat itu ada mutaksiri ya itu rawanane bekasin nar fihi yang dalam Ibrahim ma'a idomiha sertane gedene nar wa ikmatiha lan nyatane iya ada mutaksiri ya fi ma'a idomiha wa ikhdamuha lan utawi ayat itu ikhdamuha itu mateni nawa nar jadi pada nar ya tafsir teng niku mawon iya ada mutaksiri ya fi ma'a idomiha wa ikhdamuha wa ya ayat ku ikhdamuha iku matine napa nah ampun apakno teng kiri ana wa teng kiri wa ikhmadiha lan ora anane mati kabeh wa ikhmaduha lan utai ayat iku matine napa nar wa insya'uraudin lan gawe pertamanan makana ing panggonane nar dadi sampeyan nak critani iki pokoke sampeyan nak gawe ketepir utai gawe napa jenenge rudal iku bayar royalti teng setan nggih bayar royalti teng napa karena penemu rudal iku napa setan jadi singkat cerita ngeten Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu akhirnya kaum Namrud iku kuwabe golek kayu bakar itu mudah sekali dulu riyen alat tesih ke atas terus ra usah bayar akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa napa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah nggih mergo agama tertinggi niku sinten ngikuti sinten Namrud akhirnya niku bareng geni niku cara mriki mungkin sak pleret mboten mau sak biduan sak pleret niku kayu kabeh bareng wis dibakar bulat-bulat niku Ibrahim diuncalno mbek satpol PP bono pokoke diuncalno niku sing ape nguncalno nek kepareken niku ora iso. Akhire diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nek marek iku wis ora
ora kuat. Akhirnya mau untuk pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik nih. Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhirnya setan yang bawa manusia terus gawe manjane iki. Manjane ketepil gede. Dise ora ono rudal ketepil gede. Ngene lho carane wis. Dadi gawe ketepil gede dituarek wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune karpet pel ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane ku sinten? Setan. Nah, mulane ngene saiki kok bangsa ngene iku bayari royalti sinten? Setan. Bareng Nabi Ibrahim sing tengah. Iku malah kipas-kipas mergi dekne iku royene kono ana pertamanan. Dadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah wong dekne ora ngrasa ora napa dibakar ge malah anane Raudin niku napa pertamanan. Ya bagi pangeran yo gampang ae. Nah terus Allah nak ngitung amal iku pokoke ngitunge iku mangkelo ta nyenengno. Mulane ki hati-hati. Ya Allah nak ngitung amal pokoke butuhe ora kasil nyenengno utawa napa. Mantep. Nganti kewan terkutuk nu cecek. Mulane nak Sayyidah Aisyah senengane mateni cecek kegiatane. Kadang-kadang santri itu nganggur-nganggur mateni to. Mergo cecek itu pas Nabi Ibrahim diobong ku melok gamoni, melok nyebuli, semangat ben genine nang bulat. Sajane ora ana pengaruh yo geni wis. Tapi kono iku mangkelno napa? Kodhok. Dekne iku ya kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprot ya ora ana gunane. Tapi Allah seneng. Dadi ngamal itu penting nyenengno taman. Lho nggih, misale rukin ben ning masjid ana wong idu ning arepe, duh, ya ora kena rukin, tapi mantulno. Iku nak rukin wali laknat. Tapi nak wali ya ora apa-apa. Maksudnya kan ana wong marang masjid, terus ana wong idu ning arepe wong sing idu dhewe, duh, ya ora ado 3 meter. Kowe mantul ora? Mangkel. Padahal gak mandor kan ora kena. Mulane amal kudu mangkelno. Utawa apa? Nyenengno. Akhirnya kodok itu hewan yang terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja Nabi melarang. Ada seorang tabib istiftah tanya Nabi, ya Rasulullah saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkotiha, Nabi melarang membunuh kata. Mereka wau dia dikenang jasanya derek berupaya nyemprot dari supaya nyemprot itu. Nah, apa cetak itu mantul. Ya mantul perkara ini melok. Mana nggak kira sopan yang dhuwur iku ana wong ngaji ya ning dhuwur perkara niku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Jadi mulane ngamal itu sing penting ku nyenengno utahe napa? Iku eling-eling. Ora kudu kasil. Saiki era modern iki agama iku kacau. Perkara ini pakar-pakar saiki iku senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. Inna alaika illal putih mulang ya semulang, ora kudu kasil. Lah mulang kudu kasil kok aku mulang kudu kasil alim. Nah alim berarti Gus Bak gak sukses. Wah, ya kiai ra sukses. Sing kasil alim ya sapa? Wah aneh-aneh. Soale wong hafid kudu nglairno santri luwanya ngene ya ora ono. Wong sak kiai ora pati layak. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip wis biasa wae. Wong lanang kudu nyukupi bojo selerane macam-macam. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe bareng ketok sugih yo wisatane Hongkong wah malah ora ono bare. Atau dilatih melarat terus kulino. Tambah dilatih sugih tambah tok dindi. Tambah dilatih sugih tambah napa? Tok dindi. Pertama yo macak tok, macak nang salon tambah wayu. Sesuwe iku wong ayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe wong ayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo ketiboce malah repot. Oh, tapi nek latih melarat kan sesuai ku mangan tok syukur semangat. Latih terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculah seperti napa? Saya kena dilatih. Terus Nabi sing pokoke ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok mboten gadah rumus mung ngendikan wong wedok ku kadilail awat. Kaya iga sing bengko. Mbok lurusno langsung puto, mbok mbarno tetep bengko. Nah, saya tak pernah terus putih. Ya pokoknya mbok lurusno langsung puto, mbok mbarno bengko. Terus pokoknya mbok. Ewan gak ono rumuse. Pokoknya ngono apa? Pokoknya ngono. Ya ora rumus. Ya ora ditakok. Iso Gus koyo model kapal, jadi dilonong terus suwen lurus. Lho nak lurus jadi gak iga, itu malah aneh. Jenenge iga ya kudu
bengkok malah aneh. Yo tak kira lurus mulai. Malah nak lurus malah aneh, malah apa? Malah aneh. Iya semua pengiran. Oh ini cerita Nabi Ibrahim dan dia mau amal itu butuh itu mangkal no tak nopo. Bukan kedah kasil. Ini kumpul nopo aturannya agama. Mulai wonten wali ini jadi wali mau perkara piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukannya itu kalah. Ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nongwangi ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan fisabilillah. Iku Allah matur nuwun mbek niate, mau perkara ndekne ngayal umpama aku kuwasa. Jadi gampangane kuwasa kadang iki dadi tentara pun cek dimus dan ini pun langsung jadi wali perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa fillah. Perkarane niat niku nyeneng. Niat niku ora kok sampeyan, muga aku sugih. Di wayo kuwabe, di pelayan. Wis wong liya tunduk mbek aku Firaun. Lah rata-rata Indonesia tiyang sing ngoten sikere iku niate wae elek. Kere tapi niate kali sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sugih dekne kere, tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono sih bayangno musuhe iku dhewe sugih musuhe jatuh, nak buruh rengek tak dadekno tukang jaga WC ku. Iku apik ta. Mulane sahabat paring lah terus pengiran perkara ini cek melarate niate. Mulane wong sing apik. Allah mau nilai kita iki napa? Perilaku kita menyenengno utawa napa? Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, api-api umatku sing sering guyu. Piye-piye kowe guyu kesane digawe pangeran piye-piye rido. Tapi nek merengut kan sawangane kira rido. Lan ora samrengat-rengut elek merengut mun. Sawangane ra pas digawe pangeran mboten napa? Tapi nak diguyu kan tak pengeran. Kok udah guyu? Puas mesti. Sampai kreasi jenengan damel keluar puas kowe. Lalu tangan mate. Itu tuh nanti dipercaya tiang kata. Nanti utang mate kan berarti harus dipercaya tiang. Tapi kira itu nyaula itu masalah itu. Terang-terangan. Niku masalah itu. Jenengan ngekei rezeki untuk utang tapi ra ngekei rezeki saged. Oh niku mau tugas jenengan. Iku nak sampean para pangeran mustajab. Tapi ora parek ya, Bu. Lah balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong para pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik iki boten boten crita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling gedeng nek ana murid iku merengut. Apa meneh ngremeng. Kok kaya-kaya dekne iku ora seneng mbek pangeran. Mengenai Toreko Syadiliyah itu masyhur senang guyon, senang rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadiliyah adalah inna min khiyari ummati kauman yathakuna jaron min sa'ati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah nak sing guyu buang terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Mane kowe guyu banter ke sak wali ngono ae. Ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yathakuna jaron min sa'ati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, waya buku nasirron min khaufi adab. Tapi nak pas dhewean. Mergo yo rasionale pas dhewean guyu malah aneh. Kowe wani pas dhewean guyu. Malah dianggap mungkin. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Haddad, karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmati Allah, krana uraan. Mane kasrotu dohi tumitul qalba, kena guyu ora krana jembare rahmati Allah, mari ati napa? Masuk. Mane Abdul Haddad nate tangkut murid-e. Kowe ngaji dong nggih ngaos. Ambek sapa ke guru niki? Guru tau nangis mboten lereni. Lah kok seputi? Wong ora iso nangis, sombong koyo ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad kok ana wong mulang kok ora iso nangis lereni. Wong ora iso nangis, sombong koyo ora duwe. Nama Zabi Abdul Hasan Asyadili guru mulang tau guyu boten nate sombong wong ora iso nikmati rahmate Allah lereni ngaji kok sing ora iso nyukuri rahmate miladi. Jadi wong ora iso nangis sombong berarti ora iso nyukuri, wong ora iso guyu ya sombong ora iso nyukuri napa
nikmat Allah. Tapi reso nangis. Ya sombong kaya ora duwe napa. Dosa. Nangis tengah-tengah wae. Nah riwayate Abu Nu'aim al-Asfihani tengene kitab Hilyatul Auliya niku lebih ekstrem lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la qauman yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah. Ketika Nabi, aku diceritani umatku pilihan. Sing nyritani aku iku al-mala'ul a'la, alam langit. Alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah. Jadi nak guyu itu ganteng. Jadi cara kula jangan ngoten, terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu itu ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Jadi ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niku sinten lho merenggut. Kadang kula nak teng omah ya. Tangi turu terus badhe napa-napa misale bege ngopi, LPG teh terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang ngepen gremeng tapi kayak tangan-tangannya kabeh yo kersane pengiran nak gremeng. Pengiran mesti perso loh. Masalahnya kan pengiran mesti perso. Akhirnya tapi gremeng ra gitu. Ya wis. Anjen mun bakat wali dadi serang gremeng. Apa iku ra bakat wali gremeng kok. Bojo diamu wong wedok ora rohae wong lanang. Lha kok ora rohae pengiran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun dadi wali ku gampang. Wali ku kabeh pengiran gampang. Ora kudu wali papan atas to Abdul Qadir, papan-papan ringan penting iku. Daftar riyen ya napa mungkin kapan-kapan agak aktif penting napa daftar riyen iku carane nggih wau ini sirahus sotri napa ini sirahus sotri kula beri beberapa contoh carane jadi wali cara ulama ada seorang habib alim wali dia tanya saya ini orang alim saya ini dulu kaya setelah kaya sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya sering main ke saya, tapi setelah miskin mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin enggak. Dari Habib itu, wah itu bagus, itu sunatullah yang bagus. Lah kok itu bagus sih? Lah nak saya melarat terus ancam udolan terus melarat malah wajimu konangan tuh bagus kan? Misalnya pas dia marah ancam udolan, dia malah tersiksa itu nih goite. Kadang konangan pas dia ditabek wong. Ah bagus lah pas marah dolan. Malah kaya opo nak pas marat kancam tetep dolan. Yang gitu misalnya Rugen juga tak dolani barang melarat, tak dolani pas golek rasa malah isin. Mendingan tak didolani perakonangan konco. Akhirnya iya juga. Itu pokoknya diwalik terus kabeh ora semai. Imam Syafi'i tahu dilakoni ngono. Imam Syafi'i ngendikan, santri ini mengganti. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka enggak bareng mulai gremeng. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kayak caca iki. Ada omong kiai kan enggak bariku. Ya itu kurang wawasan. Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah nak ngarep rawane ngrasani ning jowo ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Enggak ada munafik, berarti sangat karismatik. Sing gedhe ngaku ning ngarep rawani. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Lan kena dibojo ning ngarep nurut, ning jowo ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu ora pati seneng nek ngarepmu ora wah. Berarti Anda berkarisma. Anda apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik di depan Anda enggak ning jowo wani. Jadi Imam Syafi'i baguslah, berarti aku karismatik. Buktinya ning ngarepku ora. Bagus, berarti jadi tinggi bawah. Jadi orang melihat di situ dikhianati ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga apa? Menjaga apa? Syukur. Nah, saat ini buatan tiang syukur si aneh. Kandani tiang itu buatan seneng jenengan ini. Rasa ngaku alasannya ngobrol, itu menuso. Kesalahan macam orang seneng gue itu rasa alasan. Barang taruhan kok. Itu kan ujub. Tangga di jenengan rasa seneng jenengan ini. Salah kok apa nganti rasa seneng ini. Lu kok orang salah itu sokong dong. Mestinya yuk, tangga di jenengan rasanya bagus lah normal. Bodoh ya rasa seneng ini. Malah gampang kok repot. Senengannya kok apa? Senengannya kok repot. Gue gitu terus ini niati separuh lo nak moco kenangan kalau tak moco Bukhari mau juga ngono.
Mun dirungokno mawon ben sekali-kali sampean roh hadis mikrot sing versi ulama. Ben ora versi mubalek ya bar-bar. Ya tapi kadang ya bener, kadang ya kadang ngene iku. Kalau macam mawon ge bentuk baru kayak teks Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Niki teks Bukhari. Zikrul ahadits al-waritha fil Isra. Qala Imam Abu Abdillah Al-Bukhari haddatsani Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana Sulaiman wa ibnu Bilal Ansari bin Abdillah qala sami'tu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'u salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa huwa na'imun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum kudu khairuhum fakana tilkal layla falam yarahum hatta atau laylatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu ainuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu fawadahu bidabi zamzam fatawalla minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbati lubbah niku nganti ngisor udel niku hatta faragha iki utawi napa nggih pokoke ngoten niku menapa ngisore dodo sing napa cekungan niku hatta faragha min sadri wa jawfi fa ghasala min ma'i zamzam biadihi hatta angqajafa. Terus ini kita versi Imam Bukhari. Beliau netral saja secara riwayat. Pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerahkan. Kalaupun beliau dalam keadaan tidur, kata beliau wa kadzalika lam biya tanamu a'iruhum tapi wala tanamu napa qulubuhum. Tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu Isra Mi'raj itu biruhihi Allah wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang biruhihi itu tidak masalah karena tadi wa kadzalika al-anbiya tanamu napa ayyuhum wala tanamu napa qulubuhum. Kados niku to napa. Nabi Ibrahim seperti ya bunaya inni arafil manami anni asbahuka fanzur pada. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama ya. Punya tradisi ulama itu begini ya. Kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu terus ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya lewat tidur. Kalau lewat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu. Itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun lewat tidur itu tidak masalah. Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunaya inni aro fil manami anni asbahuka. Itu menjadi perintah padahal hanya fil manam napa? Hanya dalam lewat apa? Mimpi. Paham ya? Makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaedahnya Nabi itu sekil yakodoh, sekil yanam, fil manam itu alat dari jatin wahidah itu sama baik saat apa? Terjaga maupun saat tidur itu alat dari jatin apa? Wahidah. Karena aku ya wahyun. Mimpinya Nabi adalah wahyu jelas. Misalnya tentang Fathu Makkah. Wah jelas Fathu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung? Mimpi. Jadi itu enggak masalah. Kita ulang lagi itu enggak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yakodotan melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau ada baca teks-teks hadis kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam itu jangan anggap problem, itu sama-sama gak masalah. Asal nabi loh, asal apa? Nah, nabi itu melek masalah. Nah ini, saya punya pendapat ini secara sadar. Masih gue sadar, gue suka melingkar. Masih pendapatmu sadar, ya tetap baik keliru. Desainnya apa? Nah, Nabi ini buat turu kok bener. Desainnya apa? Bener.
Sumama dofi fisama, faidan dua binarin akhor ali kosron min dulu'in wa jabar jadid. Fator babiyati faidan dua miskun asfar. Faqala ma ada yasi, berikol hadal kosar alladhi khobba'ahu laka rabbuka. Di antara yang dimengertikan Nabi adalah Kausar. Suma korojabi sama Islamiyah. Makolatil malaikatu lagu misal dari. Kama kolat lagu al malaikatul ulaman hadal kola Jibril kol waman maka kola Muhammad. Kalu wakot bu isa ilaini kol kot naam. Malaikat langit itu yo kadu. Malaikat Jibril ketua tak kau itu. Tok itu sopo. Aku Jibril. Bareng sopo. Bareng Muhammad. Untuk tugas lagi membuka. Yo. Jadi integrasi barang. Jadi integrasi itu tradisinya malaikat. Bukan polisi dong. Terus integrasi kunane kuno. Kalu marhaban bihi wahya. Kemudian disambut marhaban bihi wahya. Suma arojabi sama istalisa pokor lagu misama kolatil ula wasanya. Suma arojabi sama irofiyah. Mun kalau cuma ngomongin untuk baru kayak gitu. Pokor lagu misal dari. Suma arojabi itu urijabi sama ilkomisah. Pokor lagu misal dari. Suma urijabi sama istalisa pokor lagu misal dari. Suma urijabi sama istalisa pokor lagu misal dari. Nah ini terus. Mohon ini Isra Mi'raj. Kullu sama intiha ambiya'u qad samahu. Hawaitu minhum Idrisa Pistania wa Harun birrabi'ah wa akhar fil khamisah. Lam akfat isma. Wa Ibrahim sisa-sisa. Ini mau mulai keren. Mau yang langit ke 6. Wa Musa sisa-sisa. Kitab diri kalamillahi ta'ala. Mohon ini mulai cerita. Jadi wong hasud itu ya oleh ngambil sidik-sidik. Nabi Musa itu pun di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat ini langit ke-7. Mohon sama anak riwayat ini mohon sementara. Sama di kitab beliau ya kamu. Wong ini asli ngalim untuk tahu ini dia. Untuk sama juga bantah bagi kitab primbon ini. Kitab-kitab primbon. Ini kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kalau cek tentang kitab Bukhari aslinya, tentang kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kalau nu bae kitab lah kadang ora percaya tak cek aslinya. Mergo kadang salah cek macam-macam. Kemudian kita sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula sing kitab cetakan kula cek aslinya. Bon ya Nabi Musa menurut cerita niki teng langit ke 7. Sing kamu saleh dedeke. Bahwa Nabi Muhammad itu terbang langkai ini. Mana patut oleh si Fakola Musa Rabbi lam azunna ajurfa alaiya ahad. Ya Allah ini gimana ini? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi Nabi Israel gak terima Mulai kira terima aku ngalim ya oleh wah ini Nabi Musa. Ya itu tadi apa? Mustafa Nabi Israel. Berangkali orang-orang. Jadi kita jadi Nabi Musa Rabbi lam azunna ajurfa alaiya hadir. Tidak pernah kira ada orang bisa terbang di atas saya. Semua alat di pokok dari bima la ya'lamuhu illallah ta'ala. Dia terbang mana? Bima la hatta aja Sidratul Muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla. Hatta kana min ruqaba kausaini napa? Awat. Fawahawu ilaihi ima yuha khamsina sholatan ala ummatika kulla yaumin wa lailatin. Bon, itu kalau hasil akhirnya kan nanti ketemu pangeran terus dikai wahyu pinten 50 sholat. 50 sholat atau 50 rakaat? 50 rakaat, ora 50 sholat. Sak sholat e 4 rakaat tak papat ping. Saterung coba ben Israel diterang ora paham. 50 sholat atau 50 rakaat? Apa saya ketolak? Saya ketolak atau saya ketolak? Waduh ramai apa? Ya sama nanti, ayo saya ketolak atau saya ketolak? Nah sholatnya kita tahu kira, itulah. Itulah. Sholat imam waktu kita itu. Kira, itulah sih. Subuh loro, dia masih tahu, itu naik cuma ada. Nah masih tahu. Subuh loro, zuhur. Berarti kira. 6 terus asar bapak berarti gitu. Umar 6 tak bapak oh. Bapak.
berdosa terus maghrib telu 13 bisa Bapak masa? Iya itulah yakin ini matematika mereka kan ciri utama ahli swarga itu goblok jadi ini mau goblok modelnya kan nomor hadis aksaru ahli jannah al-bulu kayaknya berdiri swarga itu goblok akhirnya wong bebo maksudnya orang goblok mulai itu penemenan ya tolong 6 tak apa-apa deh tapi wong goblok itu wong raiso matematika jadi pintar kau ngerti angel tetap belajar setelah aku agar belajar itu matematika terus malas belajar jenis capi terus ngerti angel dilakoni itu jenis apa? Jadi Mustafa ya apa? Wis mojo jadi dari Nabi Musa gak terima summa habatu bi hatta balahu Musa fastabatahu Musa faqala ya Muhammad mada ahida ilaika rabbuk fastabatahu tadi Nabi barang ke Mesir dan Nabi Musa disita lase tak masuk tekan opo kowe mergo Nabi ne bali napa wis gaya jadi qala ya ahida ilayya khamsina sholatan aku kulayaumin walilat aku dikongkon sholat umatku kon sholat sing seket sholat yang ojo enteng ya qala Nabi Musa inna ummataka la tastati udhalik farji falikofif angkarok bukawan ya Nabi Musa juga ya umatku yang kuat menerima balik jadi wong itu nak Nabi meletel lagi dia bener umpama Nabi Musa gak meletel sholat itu meletelnya umatku yang kuat bener umat jadi ukur umat Nabi ora bantah umatku beda ya Allah jadi Nabi itu ya orang terus melete umat saya beda ya orang dia Nabi Musa keniar ya nurut ya apa nurut mana gitu ya akhlak Nabi itu bantah Nabi Musa ya mental orang bantah kita beda ya orang akhirnya balik falsafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril karena yastasiru bidzalika fa asyara Jibril annam in sita. Jadi Nabi akhirnya mengingatkan Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat wis tak karepmu annam in sita. Ya enggak masalah, Nabi yo peringanan pangeran enggak masalah. Fa'alati dal jadi nunjukno nak manja be pangeran penting meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja mesti dikongkon bantah takok. Gusti kok seket. Kita umat kula boten kuat. Ternyata pangeran itu seneng. Mari ke manjane pangeran yo oleh. Gusti maca kula pun di swarga ampun kena amal sing berat-berat. Terus poco recep tok sak wulan ampun. Bukti ngono niku wis dina mawon kadang-kadang ngono. Yes, ngono ae penting sing gampang kan. Akhire balik awak sinten. Kanjeng Nabi terbang malih teng pangeran. Ya, lewat isarai sinten Jibril pertama Nabi Musa terus Jibril. Faqala wa fi makani ya rabbi khaffif anna fa inna ummati la tastati udalik. Fa wa doa asra sholawatin sumaraja ila Musa fahtabasan salam yazal tak terusé Nabi Musa terus sampai ya Muhammad tak terusé pokoke walhasil akhirnya nganti 5 terus ora iso ditawar terus kulo dalika yaltafitun Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril liyastashira alaihi wala yakrahu dzalika Jibril. Ini penting ya. Ini mungkin yang kamu tidak pernah dengar ya, dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa niku minta konfirmasi sama Jibril. Dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu wa taala. Itu ngendikan ulama, artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah enggak masalah. Orang jaga ngelama, orang jaga balik itu. Paham gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung wala yakrahu dzalika Jibril. Hanya itu enggak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Ya nunjukno saking Allah rahmane Allah. Itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat rahman sehingga perintahnya pun minta diskon, enggak
masalah. Orang kok, oh itu cukup aja diskon pengiran, aku bolak-balik dia diskon ditendang, tidak ada seperti itu. Mana masih parah ya? Paham terang masih? Ya gue cara paham repot. Akhirnya bareng jaluk keterusan keseringan terus. Ya Muhammad, qala labbaika rabbi wa sa'dak qul innahu la yuqaddarul qaulu ladayya. Sudah ini terakhir kama faratu alika fi ummil kitab faqulu hasanatin bi asyri amsaliyah. Tetap bayya khamsuna fi ummil kitab wa ya khamsun alika. Iki ngene. Ketika Allah itu unik. Ngene Mas Muhammad ya, kowe saiki salat iku mau 5 wae 5 waktu. Tapi tulisanku nek mahfuz tetap 50. Tapi kita tetap nglakoni mau 5, itu padha wae. Mergo al-hasanah di asri amsaliyah. Ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu mau godho to, kualitasnya 50. Tapi kok kena 5. Pangeran yo beda barang. Jadi iki lho kula maca takdire. Kama faratu alika fi umil kitab, faqulu hasanatin di asri amsaliyah. Berarti bayya khamsun. Ya kan, kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa? 10 berapa? Cekat ya? Ya cekat, jadi pinter lagi. Orang pinter jadi lem untuk masalah dinyak, pas pinter lagi. Bayya khamsuna di umil kitab, bayya khamsun alih. Faroja ila Musa, sekarang 5 itu faroja ila Musa, fakola kaifa. Ya fakola khafafaan tidak ada. Fakulu hasanatin di ajar kola Musa khafafah. Ya lakot niki ikhtabarku Bani Israel satu usia niku. Aku wis muji Bani Israel akhirnya ratuwa. Farji ira rabbika falikofif angka itu. Terus fakola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Musa fatwallahi istahyaitu min rabbi. Aku kon mudun muka jaruk ruksa izin. Jadi mergo saya 5, padahal tadi pangeran itu 5. Lah kaya 5 jadi itu ora terus itu. Prasido napa? Prasido napa? Ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten. Qol wastai qado wa huwa fil masjidil haram. Hakada faqul Bukhari fi kitab at-tauhid. Warwahu fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini, menurut saya sangat prinsip. Jadi saya mengertikan dengan karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah, kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu ya kodotang, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan itu nggak masalah bagi kita. Makanya kalau suwun jenengan mulai kudu hafal Quran, nah orang yang harus menghafal Quran, harus yang paham. Kalaupun itu filmanan itu tidak masalah, karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunayya ini aro fil manami anni astahuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh. Asal apa? Itu adalah ini aroh. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut dohir teksnya itu kok filmanam, itu tidak masalah bagi kita karena ru'yal anbiya wahyu. Karena mimpinya Nabi adalah wahyu. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu banyak orang-orang yang nggak menguasai ilmu hadis nampak. Itu kalau iya begitu. Apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu, bagi kita. Misalnya begini. Makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? Halal kan, karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas, haram. Tapi itu beda setelah 300 tahun Hijriah. Dulu makruh itu ya seru.
Jika kalau ada bahasa hadis kari ya Rasulullah kaza itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh ta haram. Makruh nek ayat itu kafir hukumnya makruh. Berarti makruh itu orang haram. Mengkafir orang haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makruh itu malah di atas. Ada periode makruh itu di atas apa? Haram. Paham ya? Amin. Boleh pokoknya ngoten niku. Jadi pokoknya kalau luruskan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak nabi niku mi'raj biruhihi wa jasadi dan ya bodotan lama-lama ya bodotan lama-lama. Boleh yakin ya. Kalau ada teks yang seperti itu, wow, anggap mawon, wow, itu gak masalah. Kalaupun iya gak masalah karena ru'yal anbiya, ru'yal anbiya wahyu. Nah, ini kalau waca mun ini spesial karena malam 27 Rejab iki kalau waca pesan-pesan Nabi ning bab nopo. Iki bab nopo niku sifatin Nabi. Terus Imam Bukhari menulis Isra Mi'raj dibarengkan bab sifatin Nabi. Termasuk gala itu nubuwah. Ya napa? Gala itu nubuwah. Tenggene masjid putih ini, masjid biru ini, tenggene Turki, Konstantinopel. Niku menulis teks di kitab Bukhari. Imam Bukhari itu sekitar tahun 200 Hijriah. Niku menulis dengan PD-nya bahwa Konstantinopel latak takun al Konstantiniyah. Saat itu ya hanya diriwayatkan hadis sahih dengan akurasi riwayat yang baik. Tapi zaman itu Turki, Konstantinopel itu belum dikuasai Islam. Setelah 600 tahun ternyata benar-benar dikuasai Islam dengan pangeran Bintang Fatih. Makanya di sana itu disebut Masjid Nabawi Al-Fatih, tapi terkenal Masjid Nabawi biru. Itu ya tenang mau Imam Bukhari masih kurang nyata. Itu agar riwayatnya sahih, akurasinya bagus ya diriwayatkan meskipun zaman itu belum nopo terjadi. Nah sekarang zaman akhir fitnah kata macam-macam lagi resep zaman akhir Pulau Wadon Sarawinya ya. Imam Bukhari itu periode sekitar tahun 200 Hijriah. Pokoknya angkatannya murid Imam Syafi'i, tapi beliau menang Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i senior, Imam Bukhari nopo junior. Sama-sama pernah ngaji Imam Waqi bin Jarrah. Haddatsana Abdul Aziz. Qala haddatsana Ibrahim an Shalih bin Hisan Ali bin Syihab. Ibnu Syihab gurune Imam Malik. Terus Imam Malik nganti aline ngoten ngaji dalam itu. Ibnu Syihab ngaji saking Sa'id bin Musayyab. Wa fi Salamah bin Abdurrahman. Anna Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaten ya. Fatakunu fitanun. Al-qa'idu fiha khairun minal maqa'id. Wal qa'im fiha khairum minal masi wal masi fiha khairum minal sa'i. Disataku bakal ana pokitanen pira-pira fitnah. Sing alqa itu wong sing lungguh, sing pasti, manane nuduh sing pasti gak ngambil sikap. Dia ing dalam fitnah iku khairum luwe apik minal qa'imi timbang sing melok-melok. Melok-melok sing ngrumpati tenanan kaya. Wal qaimu sing melok-melok dia ing dalam fitnah iku khairum luwe apik minal masi timbang sing mlaku. Maksudnya ngadeg tok itu wis luwe apik timbang sing mlaku menuju fitnah. Mlaku berarti lomong. Lawal mati sing mlaku dia dalam fitnah kok luwe apik minasai timbang sing mlaku. Sing mlaku tok lomong luwe apik timbang sing semangat. Wa may yusrif laha tasrifu.
Waman disapane wong yusrik iku marang sapa man marang fitnah. Tak tasrifu mongko mendekat apa fitnah ku ing man. Iki teng riwayat teng kitab Sifatin Nubuwah. Waman disapane wong wajah iku metuki sapa man maljaan ing nggon mire. Utawa nggon delik cara iku maknane nggon delik au ma'adzan utawa nggon apa mus ma'adzan iku nggon latar iku nggon apa berlindung. Fal yakut mongko gede berlindung sapa wong piye lawan al-mahad. Terus wa ani disiapin hadatsani Abu Bakar bin Harits an Abdurrahman bin Muti bin Aswad an Nufal bin Muawiyah bi sahati dia Hurairah illa an Abu Bakar yajid illa an Abu Bakar yajid min salat martabat pada nama wa tarawu pada nama wa tarawu ahla wa ma. Muni kalau terangkan ini masalah zaman akhir ini. Fitnah itu kan macam-macam. Setiap tidak melakukan perintah Allah disebut nama, fitnah. Ini disebut nama. Nah itu dawuh Nabi. Kowe nak melo-melo. Nak ana fitnah iku wong sing lungguh luwih apik tinimbang sing ngadeg. Manane sing ora melo-melo. Misale ngaten nggih, ana isu. Gus, kula wis bolak-balik terus. Kabare Zaid itu udah meniki. Mosok tenang, dia mulai mosok tenang berarti gue salah melafik. Yang bener ya seorang. Gus kabare Zaid ini udah meniki. Ya saya butuh jawab. Alhamdulillah ya kabar. Kira rasanya orang ya berarti kabar. Aku rawat video, rawat sih. Orang khusus sini apa? Ya semua berarti semangat. Karena tadi. Kalau betul Zaid itu zino, kue orang wong sing dipasrai ngurusi nopo. Nah orang kue nah umpama iya kue orang wajib, wong sing ngurusi pinten. Makanya ketika Mahid ngaku zino ke Kanjeng Nabi, ya Rasulullah tohirni, saya ini sucikan. Kenapa ya Mahid? Karena tak pernah zina. Jadi Nabi malah lucu. Aki asli kasih on ya Mahid, akalam cek waras, terus waras. Nabi takut pertama itu akalam di waras. Arodoan. Akhirnya mak itu mulai. Baru mulai kita pernah tanda-tanda di Nabi. Mak itu rodok. Bahwa itu Nabi di waras. Kalau Nabi itu cek kepengen nak mak itu gak ngaku. Karena Nabi tidak ingin masuk dalam rokok. Kalau ini saya tenang, dia lagi bangun sama bapak. Ada ya biasa lah dia gede karena gosip-gosip. Misalnya diceritani tiang, secara gosip diceritani tiang. Jadi berita tiang mesti dikeguyur. Misalnya diberi gosip, bang tiang itu ngeten-ngeten. Sopo? Tiang itu ngeten-ngeten. Mesti dikeguyur. Kena nih. Mesti dikeguyur. Kalau dulu tuh gak paham. Kenapa ada gosip? Kiai-kiai besar juga mesti sering mendengar maksudnya, sering mendengar gosip. Kenapa kok mesti digawe? Dulu saya juga paham kok seserius itu kok digawe. Ternyata hikmahnya adalah dengan digawe jadi sesuatu yang serius, yang potensi jadi fitnah tafriqah bainal muslimin yang memecah belah orang nopo Islam menjadi tidak terjadi karena semuanya ditanggapi dengan nopo kuliah. Makanya tadi lagi-lagi orang kuliah itu minisiari umat termasuk kaum pilihan. Lalu dia misalnya wah, Jakarta punya orang kafir, repot. Wah, barangnya, pimpin orang wahabi, repot. Pimpin kue Aisyah, ya tak repot. Pimpin orang kafir, gak gelem, wahabi. Pimpin kue, aku ya orang wahabi, orang kafir, sopos ini. Ya orang ngaku kue. Yang benar ya terang, Jakarta, dia gila, Indonesia ya. Cuma yang haram, itu yang haram. Mungkin orang kafir hukumnya dia, yang Islam mayoritas itu haram. Rokok jauh, kok dunia rusak. Bisa orang kafir dunia rusak. Indonesia tahu ngelola PKI, orang rusak. Jajah Belanda, Portugal, karena Allah juga ya tetap kecangkok. Orang apa? Dia sama. Ini kenangan pulau tanggal 17. Pulau ini banyak panik tenang karena saya ngalami sesuatu lah mungkin tidak bisa ceritakan. Yang jelas pulau suwun sangat teks yang penggene hadis sahih. Itu kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ini tadi malam kalau tidak kalau ngisi ngaji tentang kajian gitu.
teks yang ada di hadis sahih, kamu harus mengikuti aqwalul ulama. Aqwalul ulama itu perilaku guru-guru kita yang alim, meskipun itu beda dengan teks. Bukan karena kita menentang teks, tapi mulai dulu teks itu sesuatu yang harus diperlakukan dengan akwal. Akwal itu perilaku atau mindset atau ya apa saja. Saya contohkan itu teks di Bajuri, sama melihat semua yang bisa baca kitab lihat nanti. Di Bajuri ada keterangan mendatangi walimatul urus itu wajib bapak sunnah, tidak sama jawab saja. Wajibnya. Itu pasti di sana-sana dijelaskan jika di walimah tidak terjadi keharaman. Dan di situ dicontohkan tahsilatir rijal wanita. Nah sekarang persepsi sekarang itu lanang wedok kumpul. Dan jika terjadi istilatur rijal wanita maka haram mendatangi resepsi. Itu semua guru kita baca tadi itu, semua keluarga kita yang alim baca itu. Tapi setahu saya bangun ya datang ke resepsi. Padahal orang-orang udah kumpul, baca hal ya datang. Orang-orang alim setahu kita ya datang. Padahal mereka baca teks itu. Berarti ada teks, ada aqwalul ulama. Berarti ada teks, ada aqwalul ulama. Dan setiap kita tanya, kenapa mau tetap datang? Alasannya gampang. Sing haram ora kok lanang wedok kumpul tok, medhot silaturahmi itu yo. Mergo kena teko dadi uring-uringan dianggap anti keluarga, anti silaturahmi. Artinya teks yang di kita itu tidak mewakili semua kebutuhan kita terhadap agama ini, karena yang dilihatkan adalah sisi ikhtilatur rijal wanita itu haram. Tapi sebetulnya kita punya khazanah ilmu yang banyak. Di antara keharaman adalah penyebab qat'ur rahim, yaitu kalau kita ada datang malah terjadi qat'ur rahim. Paham belum maksud? Makanya ada aqwalul ulama, ya ada aqwalil ulama. Paham ya? Jadi ada aqwal, ada nomor ahwal. Ini penting orang-orang pergi saiki tiang itu gara-gara kembali ke pemurnian Quran dan hadis terus mau coba gak nganggo guru, gak nganggo master, yo palsu. Dan kalau kita nak kaji nabi letikan, wong gak bilang usap sirai salah ini. Terus kita ada usap tok atau sudah ngomong. Aku gak ulama itu mesti nganggo sapi sangu nih ada. So prosesi mengusap anak nopo. Nah, kalau kita yang pengeran mau jawab pala takul rumah ubed, kenapa orang kamu jauh menipu? Wah, aku ini jatuh, Gus. Wah, gua nak orang-orang tuh jono teman-teman. Ya, gua nak mau ngarang muni ubed. Lah, gua tenang ubed, gua tenang hati, gua muni pulau kakek alis jatuh. Itu bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan aqwalil ulama. Karena kalau menurut kita ini Quran hanya bilang pala takullah rumah. Jadi ini penting saya peringatkan, ya, saya ini ngaji lama sekali. Ini tak hadis binikmat, saya ini sangat kiai, baik proyek kiai. Ini aku mau sering dipeseni bapak. Karena tadi kalau kita pakai teks terus, itu ya seperti itu. Dulu tuh biasa sahabat nggak seperti teks Nabi, karena ya Nabi itu teks itu kan terbatas. Tapi bukan berarti kita ada percaya teks, kita tentu percaya teks. Tapi memperlakukannya itu dengan aqwalul ulama. Memperlakukan teks itu dengan aqwalul ulama. Contoh yang gampang itu juga oke. Karena sama tak berdiri. Sama kalau zakat itu pakai beras apa pakai kurma. Tidak sama zakat. Pakai beras. Padahal semua teks tasok atau soan min tamrin, atau soan min akidin. Nabi itu kalau malam lebaran, sodako satu sok kurma atau satu sok susu kering. Kok gue nak jaga fitrah berat, gak sampai ke kurma. Ada ulama semua kata tamron diganti kut. Niku makanan apa? Terus Nabi ngedikan misalnya ini, tasuk daku walau firsana saten, gue sodako senajan itu sampilnya wedus. Coba, wong sing di sebelah itu, Nabi kan bisa coba itu sodako senajan itu pikir wedus. Lalu ke sebelah titik, kalau sodako itu pikir wedus beda. Karena orang Arab adatnya Kemayoran pakai campur, jika sikil samping. Ada karena setiap Indonesia yang mungkin ada jom sodako senajan itu sikil titik, sebelah titik mesti sikilnya yo. Jadi ini bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan aqwalul ulama. Seorang lagi teks itu harus diperlakukan dengan aqwalul ulama. Sehingga misalnya ada teks,
Nabi itu mi'raj fil manam. Ya tidak masalah karena hakikatnya Nabi tidak pernah tidur. Sehingga yang dalam hadis disebut manam, fa'innal anbiya tanamu akhiruhum wala tanamu uluhum. Karena Nabi kalaupun matanya kelihatan tidur, hakikatnya hatinya tidak pernah tidur. Jadi ini yang perlu saya peringatkan. Jadi jangan memperlakukan teks kemudian Anda tercerabut dari akwal ulama. Nah lu kita kewau. Ya nak lu kita kewau. Rusak sirai saya yakin. Terus gue dewi Nabi ora ono sedekah kok rusak sampai sapi. Jadi saya yakin Pak Yai ini kelainan ketemu aku. Menusak dari orang kayak duit Pak Menopong. Itu bukti bahwa betapa pentingnya ngaji sama ulama. Karena kalau nggak ngaji sama entek, mau mereka terjemah malah kasus menaik. Mau terjemah Quran yang terjadi mufti. Aku sama mau tafsir ngali jumlah kitab PWRAPG jadi mufti, kalau mau terjemah jadi nono. Nanti bingung belum orang fatwa. Itu tambah doa, tambah goblok, tambah doa, tambah goblok. Berapa tambah apa? Tambah doa, tambah apa? Goblok, tambah doa, tambah goblok. Karena kalau ulama itu tahu logika agama itu tahu sekali kalau ulama. Bukan karena apa ya, karena mereka pengalaman sekali. Pengalaman sekali. Pengalaman memperlakukan apa? Pengalaman memperlakukan apa? Misalnya begini, saya tanya, ini yang perdebatannya Imam Syafi'i. Kalau Nabi memerintahkan sesuatu itu harus dituruti apa enggak? Rata-rata orang awam bilang iya, karena itu perintah Nabi, oke. Tapi kata Imam Syafi'i ada juga begitu. The law. Nak perintah badal haram, maka perintah itu hanya keibahah, hanya boleh, bukan harus dilakukan. Misalnya begini sama saya tanya, kalau orang sedang ihram, itu boleh nggak berburu hewan? Nggak boleh kan? Setelah halal, boleh. Dan itu redaksinya di Quran, wa idza halaltum fasodu. Kalau sudah halal maka berburulah. Terus gue nak ihram terus yang boleh tidak. Ya seperti itu. Maknanya setelah kamu ihram selesai, maka menjadi halal berburu. Gak usah kamu terjemah, maka berburulah. Maka kamu kalau tidak berburu, maka haji Anda tidak mabrur. Yuramoneku. Sehingga perintah itu dilihat ada amar ijab, perintah yang mewajibkan, ada amar ibahah. Justru perintah membolehkan. Dari awalnya hanya berstatus boleh. Misalnya gini, makanya jadi wajib teman-teman. Faiza qudiyati sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadlillah. Jika kamu setelah selesai sholat, maka fantasiru fil ardi kudulah melayu. Orang boleh bersolat bermayu gak? Mereka pas sholat kurang oleh melayu. Mulai nak bersolat, irah mire apa-apa terus faiza qudiyati sholat fantasiru bersalam langsung melayu. Ini kan bubaran dengan rumah tengok-tengok dosa itu. Qur'ane fantasiru kok malah silda kok padhet. Ya ono ngene iku, paham ya? Tangno tenan, aku medene kowe gak meyakinkan mulane Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih.